Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brico op Lyrica. Ik is Geista Black. Geista Black. Welkom bij Brico op Lyrica. Als het jouw eerste keer is, als je er iets was. Welkom terug. Ik wil gewoon niet mijn mic en mijn ringlight moet matchen, man. Zie je nou? Maar mij is jullie niet een matchie. Blauw en blauw. Ah ja, zie je, hij is blauw daar. En hij is blauw. Welkom bij Brico op Lyrica. Als het jouw eerste keer is, als je er iets was. Welkom terug. Nee. Als je nog eens subscriben, please feel free to subscribe. Oh, nou, dat is een knopje. Subscribe, nee. Dank je voor jullie wat subscriben. I appreciate it, nee. If you like what I do, please click like. If you don't like what I do, please don't like it. Click the unlike button. Nou, as dat zo'n button. Dan ga eens, wacht, klik goed. Ja, as een unlike button. Dus ik kan unlike op mijn video. Nou. Maar die majority van jullie mensen like mij goed zo. Like it if you like it. Nou. It's for the algorithm and for growth purposes. Thank you very much. Thank you very much. Jullie weten mijn radio, eerste de mijn radiostatie aan wie ik affiliated is. Wat je moet maken is helemaal 16 naar radio, eerste de 4 die radiostatie is gedesigned, gecreëerd door een vriend van mij. Dat ik al jaren mee aankom. Voor die purpose, voor ons wat van jullie voor die wat muziek maakt. Voor jullie stemmen wat gehoord wil worden. Niet noodwendig bij die commercial radiostaties, maar wel bij ons. Verstaan je nou bij die radiostatie? Vandaag reageert ons op Mr. John Will Kingsley, a.k.a. JP Kingsley. Beef King van Stellenbosch, ne? Idal, ne? Idal, alles iemand is Idal. Die vlees is Idus Valley. Idal is Toeters, wel als ik recht kan, door Jaap mij recht. Ne? Ik heb trouw daar in die Stellenbosch, mijn broer. Ik heb tussen nog maximum rotte en Vietnam rotte. Dat ik gewoon uit ga na. Ne? Anders ga je samen gaan met een plano. Sorry, ga je samen gaan met een heel plano. Ik heb gewoon alles mute. Ik heb dan weer giet om goed is te mute. There we go. Er zijn nog maximum rotten en Vietnam rotten. En ik denk dat was Amerikaans, dus ik recht kan doen. Maar die tijd toen trots ik nog aan. Want ik heb gestudeerd bij Stellenbosch University. Ja, Geista Black is een educated fool. Zien ze, ik is net een foolie. Ik is een educated fool. Featuring Zouda's own world. My goodness, ik heb nou die dag net voor die ding gedropt. Toen zei ik. Mag ik een post? Ik zei, Zouda's een man mist die broerse stem. Zouda's. Toen zei die man, hij zou dat Mr. Black als is hij. En een week na hij of een paar dagen na hij toen kon die uit. Zien ze nou, Zouda's is bizar, bro. Zien ze nou, Zouda's is bizar. Stel een post in die plek, man. Stel een post ik koud nog weer. Ik weet, ik ken hij koud mee, bro. Ik kan hem net niet meer zien. Maar zou dat voor al die mensen in die ganga en man. Zou dat voor al die mensen in die ganga en. JP Kingsley, wacht, ik vandaag die set. Nee, die ding is te lang. Die intro is te lang. Ons beginnen wat zei die mannen. Als ze wonen, als ze. Oh, dan nou is my beat again. Sarah de Nova. Kings van de City remix. Alle allemaal moet lopen op mij zoals een patty. Die stel is een stel als ik je dingen rukkie. Ze hou maar je put is een luchtige vaggie. Nee je, niemand is zelf voor je skrikkie. Hij moet ook altijd vloek. Zien ze nou? Allemaal moet lokken op zoals een patty pitbull. No? En als hij niet iets zegt, dan ruk je stel een ganga, oké. Oos vang en een patty. Wat maakt een patty? Ruk. Stel als ik je dingen rukkie. Ze hou maar je put is een luchtige vaggie. Nee je, niemand is zelf voor je skrikkie. Hier aan die city, dus nog eens zo fatty. Hier aan die city, hou ik het luchtjes. Oké. City, shit, yi. Luister. Niemand gaat je skrikken. En terug. Alle allemaal moet lopen op mij zoals een patty. Die stel is een stel als ik je dingen rukkie. Ze hou maar je put is een luchtige vaggie. Nee je, niemand is zelf voor je skrikkie. Ze ran niet die city, dus nog eens zo fatty. Ze ran niet die shit niet. Ze is nog eens zo fatty. You're not running the shit, yeah. Shitty? Het is Oost-Afrikaanse city. En ze ran niet die stad. En nou, wat is dan zijn naam? Wat is die video zijn naam? Kings van die city. Ze ran niet, want ze is fatty. Toen zei hallo maar ze is fucks genoeg. Ons vak je een tandera, bro. Het is een luchtige vaggie. Nee je, niemand is zelf voor je skrikkie. Ze ran niet die city, dus nog eens zo fatty. Hier ran ik je city, hou ik het luchtjes. Moet gedenk je is wat ik is. Toen kom ik met Zouda's en Smitty.
O ja, congratulations op dit. Dit was genomen net vir EP of the year, né? Ek kon by PHA. Ja, hou ek het liggies. Moet gedink jy is wat ek is. Toe kom meet ek met Saulus en Smitty. Van net dit af het ek nog gegerus. Ek soet vir die top as ek tik om te mikkie. Dus het iets voor. We going to the top, as nog. Okay, vang. Smitty, van net dit af het ek nog gegerus. Ek soet vir die top as ek tik om te mikkie. Dus het iets voor op iets kan nie missie. Nog een hit op jou klik met die skrikkie. Nou kan jy sien hulle hit die origgie. Fucking piksaak, julle is vissies. Jou klik met die skrikkie. Nou kan jy sien hulle hit die origgie. Fucking piksaak, julle is vissies. Wat sy in dood daar uit die skrifgie. Dis een naie ties is jou niggie. Wacht man, nou wie is het niggie? Ek wou maar nie weet nie. Saak, julle is vissies. Wat sy in dood daar uit die skrifgie. Dis een naie ties is jou niggie. Fokkel 777 is net uit jou uit. Ek was 7 toe weet ek op penne lyk. Ik was 7 toen ik op in oké, guns. Ik doe het 4 wapens gelijk toen ik zie waar je oud is, nee. Uit jou uit, een 777 zoals vang. Het is jou niggie. Fokkel 777 is net uit jou uit. Ik was 7 toen weet ik op penne lyk. Oh, sien die goed, jij, oh, sien die. Het is jou niggie. Fokkel 777 is net uit jou uit. Ik was 7 toen weet ik op penne lyk. I was 21 with some 28. Al my cousins lief vir hoe die lyk. Ons kan niet ja voor zijn familie niet, bro. Als een binde familie heeft, wat kan ze maken? No? Was 21, dan met die 28. Toen weet ik op penne lyk. I was 21 with some 28. Al my cousins lief vir hoe die lyk. As die haters kyk en op jou sit. Klik, klik, na jy sien jou dit sit. Jy soek smoke van jou pipe sit. Jy soek Jy soek smoke van jou pipe is uit, ne? Wat gebeur met die uitpijp? Dat kan maar nie meer ookie. Ons vang! Jy sit, klik, klik, na jy sien jou dit sit. Jy soek smoke van jou pipe sit. Jy soek smoke, nou sit pipe tyd. Jy soek smoke, nou sit pipe tyd. Ok, is uit die pipe tyd, pipe soos in pipe, of pipe soos in geld? Jy soek smoke van jou pipe sit. Jy soek smoke, nou sit pipe tyd. Sy sit op die big beker, ek die pipe uit. Ok, soos op die big beker, ek die pipe uit. Ok, hy speel mooi met pipe, ne? Pipe en pipe. Van jou pipe sit, jy soek smoke, nou sit pipe tyd. Sy sit op die big beker, ek die pipe uit. Sy sal soek as sy sien hoe my pipe lyk. Sy sal sien hoe lyk my? Sy sit op die big beker, ek die pipe uit. Sy sal soek as sy sien hoe my pipe lyk. My pipe lyk, ok, my pipe. Smoke, nou sit pipe. Sy sit op die big beker, ek die pipe uit. Sy sal soek as sy sien hoe my pipe lyk. Sy word pa my toegemaak, sy pipe plates aan. Papibo! Yun na nou, as je maakt die papibo toe, zit aan een papibo, boba papibo, maar gewoonlijk, als je braai, als je takeaway vat. Ik ruk die pijpen uit, ze zal sokken, ze zien hoe mijn pijpen het lijkt. Ze wordt pa mij toegemaakt, ze is pijpenplits, aan mijn honden toegemaakt, ruk pijpen uit, is niet boom, boom. Ze wordt pa mij toegemaakt, ze is pijpenplits, aan mijn honden toegemaakt, ruk pijpen uit, is niet boom, boom. Zat na. Oké, of het gepijp bijen gebruik was, wie het gebruikt, allemaal recht. Pa mij toegemaakt, ze is pijpenplits, aan mijn honden toegemaakt, ruk pijpen uit, is niet boom, boom. Zat na je, alle honden ko zak op je tak na je, fokkel games, je coins al bad na je, ik is wat je droom, je praat bij je. Oké, jouw coins al bad, als je wat samen spelen hier. Jouw game gaat niet werken. Zie je nou? Coins, jouw coins al bad. Jullie wat die games op kennen. Als ik sommige keer gooi je coin en dan bad het. Je kan light die gooi je op en dan bad het. Ons vang het. Pijpenplits aan mijn honden toegemaakt, pijpen uit is niet boom, boom. Zat na je, alle honden ko zak op je dak na je, fokkel games, je coins al bad na je. Ik is wat je droom, je praat bij je, zo het zit. Na je. Alle wit wist ik. Daar is die jaren wat met je joinen doen. En na die verse moet je altijd die woord zien. Dat is precies die jaren, dat is hij jong. Wat je droom, je praat bij je, zo het zit. Na je. Alle wit wist ik king en die pluk. Ik zet bestellings op je mip en die rips je op pik of je man een tip. Op je slit, ze biedt een dip. Jelle na het is bitter respect. Ik noem hem spider, hij steek op je whip, nu ze weg van is frikkers. Ik noem hem spider, hij steek op je whip. Internet is jelle steek gefriet. Het is een spider, man. Op je whip, nee, op je World Wide Web is steek gefriet. Dus daarom veel Spider-Man, noem Peter Parker. Dip. Maar face to face, als jelle, één is different. Jelle na het is bitter respect. Ik noem hem spider, hij steek op je whip, nu ze weg van is frikkers. Je man noem kids.
Hulle weet wie die king in die plip. Ek sit bestellers op die map, meneer Ripsie op pik of die man 'n tip. Fucking slit, ze Pieter tip. Julle na het is Pieter respect. Ek noem hom Spider, hy steek op 'n witness. Hy weg van his frik as die man hom kip. Fuck Spider-Man, ek is Mr. Incredible. Die jongens so met die smoke, relax puta. Ek liever 'n edible. Ja, so lekker my stem te hoor, Jaudas. Plastens, vir my is die bro J. Cole. As ek moet kies is in J. Cole luister en Jaudas Own World luister, dan wat luister ek? Jaudas Own World. En Jaudas, by the way, as ek ooit die video kyk, hy's 2 songs van jou, bro, wat ek kan het nie skip, is Permy in my playlist, en is Permy my bro, want ek gebruik het vir inspiration. Nou, sy wit is focused. Nee, my bro, man. En dan hy freestyle, wat is die dingsnaam, wat hy freestyle? Hy fout freestyle. Nee, Jaudas. Jy sal nie verstaan nie, julle niggas verstaan nie, hoe julle music man liggie, my bro. Ons het al te ver gekom. Verstaan jy nou? Waar was jy? Anyway, ek dwel op die verlede, hy is 2023. Ek is Mr. Incredible. Die jongens soek net die smoke, relax puta. Ek liever 'n edible. Misschien gaan ek klink soos 'n animal. Want ek sê net wat ek luister die adlibs puta. Ek liever 'n edible. Misschien gaan ek klink soos 'n animal. Want ek sê net wat ek wil. Ek wil sê doen jou beste. But even jou beste is terrible. Doen jou beste, maar even jou beste is terrible. Jy, gaan eet 'n edible. Ja, my bro, ek wil nooit weer edible eet, bro. Eendag 'n edible geëet. Per ongeluk, ek het my se geweet, dis 'n edible uit die beraad van my hygiënie, man. Van konflik events van die Grassy Park, ek eindig op 'n... ek eindig op hier by Parents en Tunnel, my bro. Uit die Grassy Park, uit M5. N1, hier verby my is die Edmonds uit die boe. Verby my huis, ek kom maar by Tunnel uit van Edibles friet. Relax puta, ek liever 'n edible. Misschien gaan ek klink soos 'n animal. Want ek sê net wat ek wil. Ek wil sê doen jou beste. But even jou beste is terrible. Kom ek maak het gewoon visible. Jou beste vriend lieg bro, hy sal as jou suster wil. Jou braas aan jou Caesar ingaan, my bro. Kom ek maak het gewoon visible. Jou beste vriend lieg bro, hy sal as jou suster wil. Baie van julle wil backpedal, but die damage is klaar irreversible. Okay, baie van julle wil backpedal, né? Teruggaan, né? You want to reverse the situation. Die damage is irreversible, bro. So ons kan nie teruggaan na die situasie en het recht maak, because die damage was te erg, want sy wil teruggaan aan toe. Hy sal as jou suster wil. Baie van julle wil backpedal, but die damage is klaar irreversible. Die stilte was business, die conflict was personal. Ah, okay. Die stilte was business? Die damage is klaar irreversible. Die stilte was business, die conflict was personal. Okay. Die conflict was personal, okay. Damage is klink so klaar irreversible. Die stilte was business, die conflict was personal. Sy Piet, hy kan maar die goals kop. So dat is maar net te sustainable. Ah, okay, hy assist die goal. Right. Sy Piet, hy kan maar die goals kop. So dat is maar net te sustainable. Ja, sister go. En een sister go. Sy Piet, hy kan maar die goals kop. So dat is maar net te sustainable. Ja, sister go. Fokke edibles, ek lissapel, want hulle is te wild. Sy kan die breeds band, but dan gaan sy alleen sukkel om my brug te bult. Is te wild. Sy kan die breeds band, but dan gaan sy alleen sukkel om my brug te bult. As we die breeds geburn het, kan jy maar verstaan, moet jy verstaan. Sy wat wil repair. Jy gaat alleen bou, bro. Waar gaat die vir jou? Die ander man gaat nie, gaan nou nie happy. Want jy het klaar geburn. Hij is baie belangrijk. Don't burn your bridges. Want hulle is te wild. Sy kan die breeds band, but dan gaan sy alleen sukkel om my brug te bult. Fok hy pol, het is pypetyd. Sy wil tanden tel net om later weer uit te byt. Vang hy ene. Vang het. Brug te bult. Fok hy pol, het is pypetyd. Sy wil tanden tel net om later weer uit. Sy wil tanden tel net om later weer uit te byt. Nou. Byt. En uitbyt. Ons vang. Sukkel om my brug te bult. Fok hy pol, het is pypetyd. Sy wil tanden tel net om later weer uit te byt. Ons kan die opinions hoor, of ons kan na die feite kyk. Sy moet by jou sy. Sy sal my vol soos die uitewheid. Vriend hulle op al die mayo uit. Hou die Vriend hulle op die mayo uit, mayonnaise. Sy moet by jou sy. Sy sal my vol soos die uitewheid. Ah, ons voel het. Vriend hulle op al die mayo uit. Hou die game bakken soos ons stel jou uit. Ek is by jou tyd met haar. Ek speel maar net ek is aan jou kei. Relax.
Ik weet jy wil my spore volg op jou tracks en dice fix. Oh, ek weet jy wil my spore volg op jou tracks en dice fix. My spore, tracks. Nee, sy wat so Zoudas wies. As jy rap. Ik weet jy wil my spore volg op jou tracks en dice fix. Die goed ding Zoudas is frik. Which is funny van elke keer as iemand dood gaan, meen het maar net sy is niks. Relax. What's it? Sy is niks. So, it is net soene. Like somebody else is dying after somebody else. Which is funny van elke keer as iemand dood gaan, meen het maar net sy is niks. Relax, sy sit een narrative. Of woon het jou bek. Weet jy hoe kom het jy altijd negative. Van life is a test. Sy het een negative lifestyle. Die lewe is een toets. En sy is in die negative. Sy is minus something. Of woon het jou bek. En sy is een minus. Weet jy hoe kom het jy altijd negative. Van life is a test. En sy het gedryf, nou het jy regret. Sê die man, sy het gedryf. Ja, you failing life. Van life is a test. En sy het gedryf, nou het jy regret. Ik speel niet meer voor dat team, het is maar net een nieuwe bitch. Zeg me wie is een bitch. Nieuwe bitch. Ik speel niet meer voor dat team, het is maar net een nieuwe bitch. Zeg me wie is een bitch. Hallo weet wie ze king in die plek. Wat moet zou dat ze nou nog doen om te wezen als je die bitch. Misschien moet ik maar net mee biggen en dingen ik sip. Zo ik ga maar nou op een rap. Kijk eens uit wie ze die route man. Hallo weet wie ze king in die plek. Ik zet bestellings op je mip met die rips op pik of je man het dik. Fucking slit, ze biedt het dip. Jelle na het is bitter respect. Ik noem hem spider, hij steek op een witness. Hij weg van is frik als je man om kids. Hallo weet wie ze king in die plek. Ik zet bestellings op je mip met die rips op pik of je man het dik. Fucking slit, ze biedt het dip. Jelle na het is bitter respect. Ik noem hem spider, hij steek op een witness. Hij weg van is frik als je man om kids. De Nova man, maak nog music video's. Kingsley Entertainment. Nee. Fire, ouwens. Nee, dat is nou lekker easy listen. Nee. Strijdbaas, dat is al. Strijdbaas. Zoudas, ik kan niet zeggen welcome back, but welcome back. Nee. Kingsley was de hele tijd al bizar geweest. Hij was lang stil geweest, maar ik moest gewoon zeggen. Wat was die stilte? De stilte was business geweest. Nice, ouwens man. Hij was een reaction op Kings van die City remix. JP Kingsley, John Will Kingsley featuring Zoudas. Ozite, stay black.